khanduri laén ubé-bé raya na beungéh ureuëng. Tapeugét tanyoe nyang jak u blang, tapeugét khanduri blang, hana ureuëng beungéh. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt, hantom ureuëng beungéh. Tapeugét khanduri karena di Aceh pernah keujadian tsunami, peugét khanduri tsunami, hana ureuëng beungéh. Nyoe tanggai 4 Desember nyoe, itanyoe na milad GAM. Ulang tahun Aceh Merdeka ureuëng nyoe, GAM, tapeugét khanduri nyan, na ureuëng beungéh? Hana cit, peugét sie leumo dan sebagainya. Khanduri peue nyang tapeugét, hana ureuëng beungéh. Tapi watée khanduri Molot, crup iteubiet bak media sosial, na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu nyang na teuingat ibak khanduri Molot bid'ah, khanduri ma jih peukawen yah jih hana teuingat ikeu bid'ah. Ureuëng Aceh nyoe beuhanai seumayang keu teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuhe ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meuáh, he, ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumeusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe koh. Han teumeung woe neuh. Meusu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumeusu, ci neueu neuteumeung woe Meulayu. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusti neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureuëng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureuëng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Ka. Nan teupeue lôn peugah? Nan teupeue lé ka? Teungoh lôn peugah ceurita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa, beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na contoh beuhe kha. Meusti bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe ku. Saidina Ali meusti na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe bahasa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutek keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar dalam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusti geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusti pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong, sebab menyangkut dengan Nabi. Meusti geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Dong hana geutôi lé Nabi Muhammad, geutôi Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah, wab na lôn, ha, peugah tanyong lôn lom. Ya kan? Maka Mungkar Nangkir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh bak talkin. Rupanya watée geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watée pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungéh Saidina Umar, kok bruh geubeudah. Geubeudah meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman, lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagée nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyoe bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bék lé geutanyoe keunong, ho laén geujak. Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat na, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayeue sagai, bék tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, sab lé, ya Pak, sab, ya, ya. Bila peureulée siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, "Tabrak, mati kau ni!" Lé, nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau nyoe. Contoh. Ya kan? Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe mantong rayeuk tuha teuh. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulud Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungkin 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai bak tawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Lateuk, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung I, Nyan meuhai yum swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu lé titi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacom bak jaroe. Meunyoe ujeuen Teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureueng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén Teungku aki cukôp kuto meulabô igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeugah. Kon tingkat beungéh Teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok tanyoe. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu Teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu Teungku kon biek ureueng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ah, ci neueu beuh beuhe ureueng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meu'ah. He, ureueng agam nyang na i luwa. Ci neumeusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ikoh nyoe. Han teumeung woe neuh. Meusu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumeusu, ci neueu neuteumeung woe Meulayu. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameng nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina Teungku, nyan ban akai ureueng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina Teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureueng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureueng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neueu silop bunoe Teungku meuhai yum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan icok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudung? 35 ribée, 40 ribée, habéh teugai 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Lé Titi, iduek bak ulée Abu La Teuk, meuhai yum topi nyoe. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakai meunyoe hideh. Syab geusuet, geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watée teuneujak 2 meter pih tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon Teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Buam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, "Na chip dua neuk?" Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhai yum. Ci neujak sigoe lakée polpen bak Abu, "Abu, neubi polpen that." Nan teungoh ureueng cok cara polpen bak Abu, meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusi geupulang tu, geuteumeuléh, "Nyan pat Abu polpen?" Ha, tapeuduek ngon gét geuh deh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribée, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap jituléh, "Oh, pak polpen, ha." Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureueng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng, "Teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat." Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku, meunyoe bahasa geutanyoe, peureuseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana seuuem that, hana seupôt that, hana seuuem that, hana leupie that. Itu tanda lahé watée lahé Nabi. Malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bak ié ka teutôb donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, peue ta keujadian di bumoe?" Seuôt jén laén, "Hana tateupeue, beuyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôb, tertutup dengan sayap malaikat." Maka iklik jén ubé raya deungoe, jén geuthat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keu jén ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé, bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh, keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri, Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami, Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhèe boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté han teumeung treun watée nyan. Raya that imoe, Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang? Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi, Teungku, meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe, Teungku, ban saboh rumoh mo mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumo ma. Nyang teungoh sakét nyan meunyoe na ureuëng jak, geujak tanyong singoh-ngoh lom. Beutôi, han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé. Nyang meunyoe teungoh sakét, han lé. Taleueng lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, cit neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh neumiet ka? Limong, Teungku, inong mandum meulimong. Hawa kuagam saboh teuk ka hawa lom. Pucit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pi geumo alah aneuk. Mek kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Mek kamoe, ikai nyang pi geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pi geukheun, "Mek neumo beutôi lôn, bukan neumo aja ku keureuja." Ikai nyang pi geumo. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pi mo ayue. Meusigoe mo mandum. Nyang keujih teuh pakat karu, Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah, neucok lé Asiah, neumat Nabi tanyoe, neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, ceurita teutap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru, Teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, kan. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagée meuboh budak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watée lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di bit darah. Geukheun bak ayah, ataupun ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima, geupeu hanseb saboh tima. Cai, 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 di bit darah nyoe ka teubiet darah batée, siat darah kayée teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah, "Nami nyan mangkiban cit mak bidan, tapi sanio keunoe watée." Lheueh tasiram-siram, rupanya meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana seumu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Dunia. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Watée lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén ni droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watée neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa tanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugét pengumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayée batée binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugét pengumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt itu meugom, gubrom brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad teungku lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat. Jak peugét pengumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najih dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam Gapang tapeugah pengumuman lé Pak Geuchik duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku gasek-gasek ulèe. Eh, partai-partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue gasek ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutai teupeubeuet, peutai khauri raya-raya that, soe pajoh. Soe pajoh geutanyoe, hai, geuuak kaya ngon geujak lét ma keu keudeh. Lam paih droe ku ci beujeuet keu peulisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai geutimba. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teucerita panyang cerita teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng teungku hantom na ie beureukan malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét mandum meubalek ngon wab lahé Nabi meunukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Toh malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyan. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhèe, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét setelah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikôt? Nyan phon itreun ujeuen 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah ciptakan lauh, kalam dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Teuh lom malam yang paling gét. Yang terakhir malam Jumat. Nyan yang paling gét lam donya nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh peue uroe? Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Berarti peue uroe teuk wék-wék ju? Kiamat donya uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat donya uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Ya, Teungku, laôt-laôt ya, gunong-gunong ya keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Dan nyang lego, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nya awak kheun yeh, nya hana jeulaih. Nya meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah iluwa kolor lam ulée geuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyan tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Kali lagée lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iék ngon ék mulia, payah tanyong laén. Ma ék nyoe iék Nabi, ék Nabi sabe takheun. Neutôh iék beukah santan, meunan taulan tapeucaya. Neutôh iék ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iék Nabi, hantom tinggai ék Nabi, Teungku. Lheueh geutôh iteugom lé bumoe iuet. Meusti geutôh ék, krum, krum, iuet lé bumoe, iuet, Teungku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék Nabi. Maka ék-ék iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe, Teungku, lheueh tatôh ék 15 uroe han gadôh ék. Teuiui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asée, asée, kiban. Itu ulée asée, king ék ganyang ék ke bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Yang mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok keh, geutot. Watée geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulée, bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi. Pakon? Ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatuoh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bak ikab bak aki, teuh tawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubek iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi bak Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu ku icok i jarom icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukam. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée, teungku bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka peuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan peuduek. Watée ka troe lintah rot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jih ureuëng awai nyang na di Lam Gapang, hana payah. Nyan idéh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum teuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribée ikab lé lintah. Jameun di Lam Gapang lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Itu lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di Lam Gapang nyang cukup bahaya, teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jih maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lau bak utak aja timbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jauh deh, han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubat jamok. Bék ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Ha, maka teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi, keunong stroke. Maka na ureuëng di Lam Gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilée, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe ka thom siat bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kuthom nyoe. Meunyoe kuthom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Geuthom inoe hana geuthom-thom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geutakot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blang geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham lamong jai. Keujiban pike teungku hana carông politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, nyang ka seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000% hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Jadi kiban neupeugah?" "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh peureunah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keuh darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujak jieb darah ndeuek. Ha, idroeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe nidroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia nunggu. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa. Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Keu dali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát geubeuet kaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Suet silop. Bék peulop silop lam masjid, leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet. Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék ula, ubu ula uron. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sebab meutunyok keunan nah, ula, oh, jeuet neumot. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk? Tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh, nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan desya ngon lakoe na inoe. Ureuëng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku, geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureuëng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na u lampu keucil, na ureuëng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ikheun kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureuëng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureuëng tinggai seumayang pasék, ureuëng peubuet dosa rayeuk pasék. Meudosa ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi dosa rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuëk neuh. Neupeukawen aneuëk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuëk, sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue tai peugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neu leumo dua boh neusi, imeuzina aneuëk ni rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuëk rumoh. Gara-gara yah itam seumayang. Ya, nyan cok malam nyoe. Nyang bék kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bék ya. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulée tanyoe deungoe malam nyoe. Nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe tapeuzina teuk, imeuzina teuk, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhée deungku dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peucina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan teupeu kui mungkai meuwoe lom ngon lakoe nyan. Uroe nyan ka taleuek lhée, ka lheueh ka peucina buta, ka pat keujadian, inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuk singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilée. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya, imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lé italeuek ideh habéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagée thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, nyoe meuzina teuk. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuëk zina. Meunyoe nyoe ceurita teungku ka peunoh beugohlom. Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuëk-aneuëk zina. Maka aneuëk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Ngku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong. Na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ié u langét. Maka langét itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureuëng-ureuëng yang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum nuko buleuen sagai han trok langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyang keu ngon silop juga. Langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meurumpok, nabi-nabi laén meurumpok sebab tidak berdosa. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujoh, Teungku, bak langét ketujoh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang mukarrabun. Malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak. Adak meukon karena gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugét sapeue, ata kupeugét sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tam neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim seulop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilôn ata nyan. Neu-eu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, ya ateueh ulée na gamba keunan meunoe sa. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang meuseujid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah ra'sun, ra'sun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusôk tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike putai. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, mana? Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe teuh na aneuëk, teuh ka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk neukaramé meulimong i rumoh, teuh lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngat beureukat khauri droe. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad Junan. Tapi bék nak tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Bék trok keunan bangai. Ka, maka hanjeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad hanjeuet ejek. Tanyoe ureuëng Aceh aneh Teungku. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié aqua uroe nyan hana jieb lé. Nyoe lawét nyoe ka meulayeue lom trok aqua. Uroe nyan kali mineral dum. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureuëng pasoe pih tabak tanyoe, pabrik-pabrik bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié aqua han tajieb. Nyan dub geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagée nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureuëng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudoh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV, Trans 7, Trans TV, macam dum sab, cit kana teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureuëng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz yang membahas i sampéng artis. Artis jingkai sok ileue. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureuëng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusi geudong ngon ureuëng inong tuha, makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureuëng-ureuëng tuha nyan inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto ju Teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu Teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai tanyoe. Meunyoe teungku cit ka tapreh-preh, nyang malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bèk kapeuék bak YouTube, ka rekam ka eu keudroe mantong. Bèk kapeuék bak YouTube, nyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watèe ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat, Teungku Wahid tameulakèe bak Allah." Tapi nyang abéh sakét iyup nyan, teungku nyan tukang peugöt lawak. Teungku peugöt lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu teungku, jeuet lagèe. Ya kan? Sira imeulawak isampaikan agama, jeuet lagèe. Pakon teungoh agama nyoe roh tapeugah, bak tapeugah lucu bacut beungèh jih. Ipeugah teungku ka lheueh peugah lawak, nyang ban teungku akhé zameun. Ikheun keu teungku padahai ma jih cukôp galak deungoe dakwah kèe mai. Nya, nyang ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, "Pane teungku nyan pèng lam ulèe geuh, nyang ka jok pèng 1 juta ka bèrèh." Ipike 1 juta geujok, padahai leubèh. Pat peuneujak. 1 juta itu alang cu jak keunoe, keumpah keu minyeuk moto sagai, puot sapeue nyan. Ya, bukan lé keu jak mita pèng, bèk salah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu pèng, ipeugah lam ulèe geuh pèng. Di Jawa dum teungku nyan, ubena teungku di Jawa ikontrak teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah teungku, 15 menit dakwah. Si Ali ka reklame ka nyoe La Segar, ali nyan ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krong ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé, beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue ta reklame. Hana sapeue pih. Bajèe, bajèe ku jisôk keudroe ku, ija krong ata kubloe keudroe ku. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Nyan, tapi jihina lé ureueng. Nyan ban kamoe nunggu. Maka teuh lôn pike nyan karab lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet, seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan teuntang lôn pike karab lôn neuk pre nunggu. Tapi tasigoe-goe isah lé ulèe, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom, ya. Malah lagèe nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe, ya, ka trok lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakèe, untuk nyan hana lôn jak. Meu-éh Pidie sebenarnya hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana muka pih lôn tem jak. Ya. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, 2 malam habéh watèe lôn. Ya lôn woe keu singoh, singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh 2 malam, jak gara jak keunoe simalam habéh watèe, tapi nyang keu bak sayang lôn keudroe lôn jak. Bukai lé, kon nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jijak-jak. Maka taboh nan Muhammad han jijak-jak. Hai, nyak meutuah, aneuk. Bèk kheun-kheun nyoe keu sering that aneuk tanyoe watèe taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk teukeujot kaméng. Na, na kan? Han jeuet kheun-kheun, han jeuet kheun desya. Nya. Sebab sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ci neueu beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh beuh, ci neueu beuh. Lôn kon keuramat teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi terbukti ci neukalon beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ci neukalon. Tanyoe lagu gob na tom tahe-tahe. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. Ke mana nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh peue ta? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ci neueu lagu gob han tajak, tapi lagu droe teuh jek. Ci deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lôn ba i gampông. Tapi ci deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci neueu beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kuneng, ék Èk kaméng meujampu mirah, èk gajah meukong gajah ma jipeulara. Maka lôn peugah teutap diejek. Abusyik ureuëng gasien bak FB na Teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureuëng? Ureuëng Aceh, bék tapeugah ureuëng Pidie, sabab kon mandum ureuëng Pidie lagée nyan. Kan? Ureuëng Aceh. Tapi di Kanada tinggai, soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina, Abu Tumin jihina. Padahai jih ureuëng Aceh, i Kanada, pakon han diejek ureuëng Kanada, i tangon budok nyan. Nyan, tapi jibalek keu ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak kutimbak. Tamong peunjara beutamong. Nya, ulama tanyoe jijeuet hina lé limpap nyan. Abusyik gasien, le gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Maka nyoe keu lôn peugah bék hina-hina. Ka kahina lôn, bék kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad bèk tu geunteut di kami. Nabi Muhammad cukup mulia. Sini ulôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, bék nyoe cit ka teulan. Ka, bék tu lôn peugah. Allah neupeugét Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugét Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah. Na bak kayée han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Ha, han geubi pajoh, bék pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugét Iblih lé Allah. Watée Iblih watée nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuh Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabe-sabe Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brok. Nan tu'oh akai Iblih, rupanya Iblih nyan teungku hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Sineuk, poncong, nan turi poncong. Nah, hantom meureumpok kan, dan lakée bék meureumpok kan? Ha, sini kalon. Poncong bak TV meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureuëng po rumoh, geuplueng, geubuka pintoe, hana ikheun assalamualaikum, seubab jih hantu. Ibuka pintoe, sat, ibuka, geubuka pintoe lé ureuëng po rumoh. "Siapa?" "Soe?" Hék geutanyoe hana meusoe. "Soe lé nyoe, bék mayang-mayang." Geucok geukunci pintoe, sat, geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh itok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trok bak keulhée geu kadang-kadang meuulang-ulang, "Soe lé nyoe, nyoe hana kubuka lé." Bak kali keulhée maté tok-tok, geujak geubuka, "Soe lé?" Idong ju, ipiôh. Ha! Watée. Hai. Hai. Hana deungoe lé, ya. Hai. Watée ureuëng po rumoh lheueh ipeukeujot lé hantu nyan. Ureuëng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntée meujerit. Geukrib geulakée bantu, "Bantu, tolong, tolong." Gobnyan ka geukrib-krib ka geumo, di hantu kiban jih. Ikhém. Sira iplueng, sira ikhém. Nyan, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan, kai hantu nyan. Beususah gob barô seunang jih. Lôn tanyong, ilam gapang na ureuëng model nyan? Na. Na. Untée susah gob seunang gét nyan na. Gob bloe moto bak ya trét bum lam lueng gét nyan lagée dai geukhém, cok li. Rupanya gob teumaté jih keu hantu, gét nyan udeb ka jih keu hantu. Nyan akai hantu, angkai Iblih lagée nyan rupanya. Teuka susah gob seunang tanyoe nyang ka Iblih. Maka beutingat nyan. Tutong rumoh gob, hiep lam até, cok li. Nyang ka itamong, nyang ka itamong. Gob, aneuk gob ipok lé moto, cok li. Nyang ka itamong Iblih. Nyang beutingat ju, oh, maka itamong ata Teungku Wahid peugah malam jih. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, lakée meu'ah, lakée meu'ah ju keudeh." Nya meunan. Rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheueh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayée nyan. Lheueh neupajoh boh kayée nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulhon bandua Adam ngon Hawa, sampai geujak cok ôn kayée syurga geupeugét ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nek neung bahasa kamoe, nek neung manusia. Nya, hideh geutiek di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagée nyoe ipageue manyang, lagée stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutreun Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit. Meunan treun Iblih, Teungku, u laôt ijak Iblih. Peue ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, meupeugah ban saboh laôt ipeugah. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bék panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, Teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, hana patéh teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkôt, kabi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé mugée, empat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Maka ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, kalon eungkôt igalak meuupat. Maka watée di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreueh lidah. Pajan? Watée maté. Teuh keuneuk maté. Padahai meunyoe teukheun, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watée maté teuh tamong syuru, tapi payah bak takheun, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, "Peue ok ma ka ok?" La ilaha illallah. Mantong ok. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok, ok kiban. Jadeh maté pahan, kée honda-honda gok pakai. Ka, rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagée laôt ka jeuet, Teungku. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeuneh bak kayée. Nyang peurtama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, seubab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh, nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang ceurita ié mata, sampai dudoe binatang jak jieb nyan. Bék lé lôn peupanyang rak nan, Teungku, nyang peugah keuleubehan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka treb ka 300 thon leubeh geuklik-klik nan geumo, meutingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam teuingat geuh nyoe payah taseutôt ho Siti Hawa, beudôh meugeujak teuingat seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek, Teungku. Bak kayée hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam. Su'um lam ulée trôh lam tapak gaki, su'um, Teungku. Geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thon bak geujak nyan, trôh lah iho u kota Meukah. Watée trôk kota Meukah na bukét saboh, bukét manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan. Neumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong si Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Di Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét, Teungku, bukét tidong meunan. Watée 2014 lôn tuan jak uroe jih, Teungku, kareuna watée jak trôh keunan ipeugah ju keunan, keunan plueng, ureuëng treun moto plueng laju, Teungku, hana peugah-peugah lé, plueng laju keunan. Ladôm ureuëng inong geupakée kacamata ubé-bé raya geuplueng ju keunan, pakée payong, uroe su'um that-that. Ilong pih lôn plueng ju, hom ka plueng, rupanya balok ék, roh salah ék, rali kot lôn ék. Kareuna meunoe jih, Teungku, bebas meunoe hana teupat, teuh rak keue, teuh rak likot. Pakon lôn teupeue nyan likot, 2016 lôn gisa lom. Lôn jak umrah balok rak keue, rupanya na reunyeun jiseumen gak ipeugét. Ilôn rak likot rak aneuk batée nyang kuék jameun. Kok beuhék dan ramé ureuëng ék nyan kukon lôn mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh deungoe. Ternyata watée trok u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icoret lé gob ku. Putai tuléh ureuëng, ureuëng umumnya asai troh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakée jodoh, maka tuléh jodoh ureuëng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang bahasa spidol tuléh inan. Kok jai kai tuléh. Ilôn deungku han lôn jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh arti jodoh gob. Lôn takot rhot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai dam paké. Meunyoe tanyoe paké peue meuharab, ilam gapang dam paké. Ada mawa bubut keudeh mah. Padahai Allah geuyue kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureuëng asai ka lheueh tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batée bibir raya, duek lam lungkiek batée meudoa. Nyan pasti doa meunoe, nyoe ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa, i peureté dong bak jalan, meunoe meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoa jih lagée nyan, Teungku. Iji dalam cara meudoa, bék teulampau umum that, bék teulampau teuperinci that meudoa. Nan toh? Meusti umum that meunoe tameulakée bak Allah. Ya Allah, Teungku neubi ju nyoe hana kulakée lé, droeneuh ka leubeh teupeue. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet, peugah cit. Maka geupeurunoe doa, na peureulée panyang umu, tawil umurana. Peureulée beumudah rezeki, Allahumma in kana rizqina. Meunyoe peureulée tanyoe puta nyang talakée beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doa, bék peugah, "Oh, peue kulakée mangkan teupeue droeneuh." Hanjeuet. Itu terlampau umum dan bék terlampau terperinci that. Nyan pih bék. Meulakée bak Allah lakée rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Nabi, ya Allah, beu éh kupeugöt rumoh beuton pintoe bak meuruboh. Teumpat éh spring bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Ahli nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa." Hana payah peugah bak Allah, trok bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam meunan." Lakée jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah, beu ék lôn peulahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salehah, peulahé aneuëk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bék sampai ateueh, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat." Hana payah peugah hari. Ya, udah. Ka, ka, ka. Ah, Nabi Adam, nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Mek lah nyoe tah gadih nyoe. Kan peujeuet saban mandum hi. Hana tuoh lawét lé, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh namiet raya bulée keunong ngon nyang gadih pat duit. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan, nyang duek ju lam lungkiek na batée, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Oh, nyang tuha-tuha. Hai. Hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang abéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, geuh nyan baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya, doa bék baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar, na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeuet su. Meusi mugreb raya su, isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su. Asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa. Doa saja begitu. Berarti cara meudoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe i rumoh, hana payah raya that meudoa ku. Sidroe i rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh toe-toe ngon rumoh gob. Beu raya meudoa teungoh malam. Ya Allah. Nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Nyoe dong tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan, beugeudeungoe lé ureuëng sampai rumoh na tahajud. Hana payah. Cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droeneuh nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak paki lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembahyang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe teuh, tapi watée jeuet keu imum beuraya su. Itanyoe meubalek-balek, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng kok ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Kutu lé ureuëng likot, alaikum. Ke assalamualaikum. Di ureuëng likot ka hék, karot, karot, karot. Meunyan jak karak roh tatanyong, jadeh doa peue han. Mana kamoe meuawoe hai meuduek lé inoe lam peucap. Arak-arak roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, na peue beuraya ju su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kan bak abah hai bangai. Meunyoe lam até tanyoe hana ria peue masalah. Gara-gara sok bajée ijah, kan mandum ureuëng sok bajée ijah ria, kan bak bajée ijah iduek ria. Iduek ria lam até, kadang-kadang bajée oblong tasok pih ria. Meunyoe masalah sok bajée ijah, itakée ngon mandum bajée ijah isok teuba sijuek. Ituntut lé keuadaan. Meunyoe meunan kan, bék tapeugah nyoe ka kusok ija krong barô ria. Ria nyan bak ija krong brok iduek ria. Ladôm na nyang geusok ria, nyang brok nyoe. Sibok teungku geubaca khutubah, sibok gobnyan gasa incin bak teupak gaki. Ka dôh iut-ut incin keudroe. Maka na ureuëng teungeut gadôh geupeugah haba lam meuseujid, irayu lé jén nyan. Nyang keudua na malaikat. Malaikat. Maka gampông meunyoe ka na meuseujid, ka na malaikat. Ka gét gampông nyan, ka geutreun malaikat. Nyan keuleubihan. Maka na ureuëng kheun, "Peue tapeugét meuseujid raya-raya that hana meureuem seumayang." Nyan ureuëng kheun nyan pungo. Meunyoe kon meuseujid taneuk peugét, peue ta cit tapeugét lapangan futsal. Ya kan? Peugét meuseujid. Ka gampông-gampông nyang na meuseujid, ka gét gampông nyan. Itu yang pertama, cahaya tembus u langét. Nyang keudua, lam donya nyoe cahaya nyang tembus u langét, rumoh nyang lam rumoh nyan na aneuëk yatim. Dan ureuëng po rumoh nyan geusayang keu aneuëk yatim nyan, geudidik aneuëk yatim nyan. Rumoh nyang na aneuëk yatim, rumoh nyan cahaya tembus u langét. Pakon neupeugah lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim dalam rumoh-rumoh inong janda kan. Tapi janda nyang meuninggai lakoe geuh. Man janda pisah ngon lakoe geuh, janda bolong. Ka? Meunyoe meunan, rumoh nyang na aneuëk yatim, rumoh-rumoh ureuëng peulara aneuëk yatim, nyan rumoh nyan cahaya tembus u langét. Nyang keulhée, Yaitu rumoh nyang na su ureuëng beuet lam rumoh nyan. Teuma jameun uroe jih di Keumuneng nyoe, rab rata rumoh teuh tajak mantong i musu jih jameun kana teudeukong. Tutuliu, wu, wu, tutuliu bak jalan. Ya kan? Nyan di Keumuneng rata rumoh na alé teubaré, anun teubaré, na keu ipom ingkiu baré, kum, anakum, rumoh blah ladeh, abu, tausi, rumoh blah ladeh, alé teubaré, a, i, u, macam tu. Rata rumoh na. Teuma uroe nyoe kan ka hana lé tanyan, soe nyang ka ilhab that nyan. Payah na, maka uroe nyoe nyang na su ureuëng beuet mantong, nyang hana pré ureuëng beuet nyang keu bak dayah. Maka dayah nyoe cahya teumbus u langét, walaupun dayah nyan hana meuhi lom keu dayah. Ya, teuta-eu balée mantong balée, teuta-eu balée hi nong balée. Kan? Tapi cahya teumbus u langét. Hai nong balée daerah geutanyoe muphom, keu inong balée Jakarta kan beda kan? Ha, beda lah inong balée daerah tanyoe ngon Jakarta. Ideh Jakarta inong balée Ayu Ting Ting, mangkon beda that-that. Meunyoe meunan kan, nyan dayah cahya teumbus u langét. Nyoe keu ban lhée peue nyoe na di Keumuneng uroe nyoe. Nyang peurtama di Keumuneng na meuseujid. Nyang keudua di Keumuneng ka na dayah, alhamdulillah. Nyang keulhée na aneuëk yatim di Keumuneng. Dan na ureuëng-ureuëng inong janda nyang mantong geupeulara aneuëk yatim. Maka keuleubihan jih, nan deungoe ramé? Di dalam kitab Matla'il Badrin. Teupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ureuëng teukhém geuh nyang na beuet. Kitab Matla'il Badrin. Itanyoe meunoe bagah that taanggap remeh, ban ka kitab ubeuet kan, ban tapeugah nyoe dalam masailai. Nyan teubayang laju teungku nyang kok bangai. Peucit lam tapeugah lam Ihya Ulumuddin. Ya, nyang muphom teungku nyan manyang geubeuet kan. Ha, meunan. Takai tanyoe le ureuëng Aceh lagée nyan. Ban tatanyong bak sidroe ureuëng, "Teungku, barokon pat?" "Lôn tuan di Samalanga." Watée meuceukat di Samalanga nyan, tantang cit bak dayah aju, padahai jak meukeadée ka nah keudroe geuh. "Di Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Ulée Glé." Teubayang laju bak Abu Kuta tinggai. "Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Seulimum." "Di Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Lamno." "Di Teungku pat barokon?" "Lôn tuan di Blang Bladeh." "Mai Teungku pat barokon?" "Lôn tuan Bladeh Blang." Padahai Bladeh Blang nyan na dayah cit. Ya kan? Jadi teubayang tu watée bak dayah ubeuet, ubeuet bak dayah ubeuet. Hanjeuet meunan. Nyang keu sifeuet ureuëng tanyoe le lagée. Contoh meunoe lôn meupeugah beuh. Na taneuk ureuëng-ureuëng beuet droeneuh. Watée meureumpok sidroe ureuëng geucom jaroe geubalek-balek. Balek jaroe rot noe rot deh, teugom bak teuôt geucom. Tatanyong, "Keupeue nyan?" "Gurée lôn tuan. Gurée mahli lôn tuan, watée lôn beuet mahli, watée glah limong lôn, uroe jih ngon gobnyan. Nyang gurée beungoh lôn." Peuet goe balek-balek jaroe meureumpok gurée mahli. Tapi watée meureumpok gurée aleh ba, hana balek-balek. Ha, biasa mantong meucom jaroe han lé, gurée aleh ba, peugah bak gob lom, "Nyan beukah gurée lôn tuan, beukah." Kai kira barang beukah, na reuncana ipeubloe saja brok-brok sang. Padahai gurée nyang seumeubeuet aleh ba leubeh hék daripada gurée seumeubeuet mahli. Nan deungoe? Aneuk miet bèk karu, ya. Ai. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet kan neupeuseungab aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang watèe neubi dot ngon neubi dik, han item seungab, neucok neugiduek. Ah? Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Ka ilèe. Kan leubeh hék ureueng seumeubeuet aleh ba ngon mahli. Watèe ibeuet mahli bak tanyoe jih ka na akai, jih ka carông. Ka lheueh ibeuet Bajuri, ka lheueh ibeuet Yannah, ka itu'oh Al-Awamilu fin Nahwi Mi'atun ka jeuet i. Meunyoe surah jih al-kalamu huwa lafzul murakkabu mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li makna nyang ka jeuet i. Lagée protokol bunoe, alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija, ka jeuet jih mantek. Meutaseumeubeuet teuma li hana hék. Nyang leubeh hék, taseumeubeuet aléh ba meukeupon kalau ibuet jih nyang keunyan phon. Di gurée teungoh tapajoh bu, mugreb ka trok i u rumoh tanyoe. Aneuk manyak nyang reutak nyan, iduek sagoe nyoe, ang ing, kri kra kri inoe. Teungoh-teungoh nyan deungoe, "Ah, Teungku, pakon ka icok Quran lôn?" Ka peuduek ka jok Quran gob, imeusublah deh Teungku, oh. Oke, iya. Ka jak laju kajak toh, Teungku, ka itoh ié ateueh tika. Nyan nyang kuat tu. Ya kan? Bu teungoh tapajoh pingan bu bak jaroe jih teungoh ibeuet ideh ka kheun laju. Beuraya ka musu. Salah ikheun lé teubaré anun teubaré na keu ipeumieng barékum in kuntum. Igab anakum iji in kuntum. Nyan nyang cukôp hék, tapi hana deuh gurée aléh ba nyan, hana deuh bak tanyoe. Nyang deuh gurée Mahli. Maka geutamsé lé ureuëng jameun, hana deuh buet langai, nyang na deuh buet creueh. Padahai nyang jra langai bak isungket tanoh phon, di creueh tinggai rrrr sagai ipanco tanoh. Ya, meunan. Maka watée tapeugah nan kitab tanyoe, taanggap remeh lé nyoe ka. Neudeungoe lôn kheun, lôn peugah beu. Tiep meunyoe kon neuwoe neukalon keulayi. Neupeugah lam kitab Matla'il Badrin, ata geutanyoe tuha-tuha beuet di meuseujid. Nak na rôh neubeuet lam kitab nyan? Ha. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng aneuëk miet beuet, muta'allim, ala qaryah lam saboh gampông, lewat keudroe jak, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah azeueb 40 uroe lé Allah, mim maqabiri tilkal qaryah, kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Lewat ureuëng beuet cru lewat, 40 uroe geupinah azeueb ureuëng lam kubu tu. Nyan, gara-gara lewat. Peue lom-lom di Keuneng nyoe cit ka na ureuëng beuet, peue lewat cit ka hinoe teumpat. Nyan teupeue pih meunyoe deuh ta-eu ureuëng lam kubu di Keuneng. Preh azeueb dum. Meunyoe na jaringan wifi, bala-bala Facebook keudroe keuh. Geupeumulia lé Allah gara-gara na ureuëng beuet. Nyan, maka geutanyoe kan, sampai julusu sa'atin indal ulama, duek saboh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan meunyoe nyan Fatihah nunggu, waladdallin. Imeuseu aneuk muda teuh lheueh seumayang, teuh nyang keu imum, padum taraweh malam nyoe. Song keu imum, lagée barokon 20. Neuweuek keu imum habéh. Ya kan? Itanyoe nyang galak, itanyoe kan imum kan beucepat kilat kan. Meunan Fatihah saboh nafah, "Alhamdulillahi rabbil alamin, waladdallin," geupiyôh, "Waladdallin. Amin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang tadeungoe tu ureuëng peugah, mantap. Tu teroh teuk pat jak beuet lé beureukan. Oh, meulée blang blah deh, lé blah deh blang. Beureh nyan. Lagée taék LR tu hana di teumpat tekongan. Tu teroh teuk iroh kubah Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue nyang ureuëng meungkheun. Ya kan? Ha, tapi meunyoe 70 rakaat seumayang, meunyoe dek, hana tamubuet. Tapi Allah Taala na nyang hana payah peubuet geubi. Hana payah tapeubuet 70 rakaat, tapi meureumpok pahala lagée 70 rakaat. Nan teupeue, peue tapeubuet. Nyang keutia beuet. Saboh saah taduek. Aci Teungku kalon lam kitab Siyarus Salikin. Nan deungoe? Bék karu nyan? Bèk karu, ikah nyang duek ateueh kurusi nyan, hanjeuet karu. Bang kana kurusi mantong karu. Watèe meurupa-rupa kurusi pih karu, nyang keumeuna akai ureueng nyoe. Ka. Hai. Ci Teungku buka lam kitab Siyarus Salikin, soe mantong nyang hadir keupada majlis taklim, ijak bak beuteumpat beuet, troh keunan hana iba kitab, dan hana iba buku, hana ituléh sapeue, hana polpen, iduek keudroe. Tatamah bahasa geutanyoe, bahasa tanyoe siat ka seuréng, tamah beu teuk teungeut lom. Meureumpok pahala dum 70 rakaat seumbahyang sunat. Duek sagai. Pi meunan mangat that udeb tanyoe seubeunarnya Teungku meunyoe taneuk mita pahala. Droeneuh nyang hék-hék na neujak u blang, neujak u glé Teungku, neujak beuet bèk tuwoe. Jak aju. Hék that Teungku hai kutheun ya kuteungeut. Neujak aju neumé aju kitab, keunan troh kitab neulop aju, ka keuneuk duek aju keudroe. Hanjeuet ku kitab Teungku, neumé buku neutuléh. Hanjeuet lôn Teungku, hanjeuet lôn teumuléh, hana deuh lé mata Teungku, neumé bantai. Cok bantai that lam geunapiet, trok keunan, "Assalamualaikum Abi." "Waalaikumsalam." Tugom jaroe Abi, cok. Geutanyong lé Abi, "Ho nyan?" "Alah Abi, oh cukôp hék lôn Abi, oh uroe nyoe geutat leumo lôn Abi, hék meulôn treun, pih hom Abi lakèe meu'ah kadang teungeut-teungeut lôn, lôn mé ju bantai." Gèt bak sagoe duek. Aduh, ju bak sagoe keudroe teuh. Abi geuseumeubeuet, tanyoe taseumeuplah. Iteueng bak sagoe ju keudroe teuh, tapeudeb ju sinto. Man bèk raya that meuganggu gob. Ya kan? Abi lheueh lhèe ôn kitab, nyoe lheueh lhèe ôn bapeuen. Ting su glah nyan tinggai ju ka kupi dah. Tabeudôh ju meunyoe tanyong agam. Lheueh jép kupi cok bantai that lagèe napi ya Allah. Teng lé awak nyan ya, keunoe 70 rakaat seumayang sunat. Han ka maté ka geulang kitab. Ha, kana ileumèe Meulayu. Jadi beujeumot bak tajak jak beuet. Bukai lé, meunyoe meunan bahagia that geutanyoe nyang na di Kemuning, kana meuseujid, kana ureueng seumeubeuet. Ka? Kan deungoe lé? Nyoe gohlom dakwah nyoe. Ha, dakwah teuk po lé. Nah, nyoe teungoh peugah-peugah keulebihan. Meunyoe meunan cit neukalon malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi. Nyoe hana tapeugah lé keu ceurita lahé Nabi ka seuréng tadeungoe. Lahé Nabi nan tujan, 12 Rabiul Awal, thon gajah, ayah Nabi Abdullah, mak neuh Siti Aminah, lahé Nabi di kota Meukah, kubu di kota Madi-, ka leungkap kan? Dub nan lôn peugah hana leungkap. Nyang pungo ureueng deungoe na itu, oh, nyoe dub nan hana leungkap. Pakon, hai cit ka lheueh lahé-lahé ka lheueh kubu re, kubu kota Madinah ka meulinggai re, pulo. Nah, bèk sampai tewoe enteuk peugah bak gob beuklam hék tadeungoe dakwah Teungku Wahid hana ceurita keu Nabi mbé ôk ka lheueh peugah tanyoe, peue hana. Ka lheueh peugah lahé Nabi tanyoe trok bak kubu ka ci deungoe. Lahé Nabi ka seuréng tadeungoe, tapi pakon tapeugét Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Jadi Maulud uroe nyoe kan pakat payah tapeugah keulai. Pakon na ureueng beungéh geuh keu Maulud? Aneh. Aci neukalon tapeugét khanduri laén ubé-bé raya na beungéh ureueng. Tapeugét tanyoe nyang na jak u blang, tapeugét khanduri blang, hana ureueng beungéh. Ureueng jak u laôt geupeugét khanduri laôt, hantom ureueng beungéh. Tapeugét khanduri kareuna di Aceh pernah keujadian tsunami, peugét khanduri tsunami, hana ureueng beungéh. Nyoe tanggai 4 Desember nyoe, itanyoe na milad GAM. Ulang tahun Aceh Merdeka ureueng nyoe, GAM, tapeugét khanduri nyan, na ureueng beungéh? Hana cit, peugét sie leumo dan sebagainya. Khanduri peue nyang tapeugét hana ureueng beungéh. Tapi watèe khanduri Maulud, crup iteubiet bak media sosial, na ureueng peugah bid'ah. Nyang keuh nyang na teuingat ibak khanduri Maulud bid'ah, khanduri ma jih peukawen yah jih hana teuingat ikut bid'ah. Cit bak khanduri Maulud nyang na beuteungoh, nyan ka deuh laju. Ka peureuté golongan Wahabi, di awak Syiah beungéh, di pokok jih aliran-aliran nyang kon ahli sunnah wal jamaah, cit ka beungéh keu khanduri Maulud. Nyang keuh inan nyang na jiteupeue bid'ah lé awak nyan. Bak laén na jiteupeue bid'ah mai. Ya kan? Kepala dia. Ka? Nyan, aci neudeungoe pakon tapeurayeuk khanduri Maulud Nabi. Hai. Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Karena Nabi mulia, peue mantong nyang meusangkot ngon Nabi geupeumulia lé Allah. Barang-barang nyang meusangkot ngon barang nyang mulia, barang nyan geupeumuli. Nan deungoe lé. Oke, meuhi gabuek that gob. Nyan peue ka iba lom. Iya. Bagi ju ie saboh-saboh. Kan nyang gura di ureuëng geutanyoe kan ie aqua geulah nyan, nyan pih gadôh eu keudeh. Keupeue ie bak aqua nyan? Ka? Keu ureuëng Aceh nyoe hana meutu'oh pih, barô ie bagi ka karu dia, meunyoe bagi péng lôn-lôn deungon inoe. Ka, ci deungoe lom. Meunyoe meunan, meunyoe barang nyan ka mulia, peue mantong nyang meusangkot keunan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai. Watée meukawen ureuëng Keumuneng na peugah-peugah undangan? Na. Beudôh sidroe ureuëng cukup kaya, meugeupeugah teu undangan. Undangan nyan, saboh undangan nyan yum 100 ribée, meusi. Peugah 100 ribée. Ukôb tubai ka lagée buku ka tunangan nyan, nyan undangan nyan. Bak gamba i luwa, na gamba awaknyan pre-wedding lom. Agam ngon inong nyang agam ka tusok bajée polisi, lom si lagée polisi, di ya inong uman sang-sang i Perancis tinggai. Ka, padahai i Keumuneng tinggai. Nyan undangan nyan na mulia? Na mulia undangan? Pane mulia undangan? Abéh tabaca muphom tanggai sagai tacok undangan, geulambong jih nyan. Meunyoe rot yue meja ka keu meja, phon tanyong peugah peureulée nyan, meunyoe nyang agak leumiek bacut na ék manok rumoh, sampoe ék manok ngon undangan. Ya kan? Hana mulia kan? Tapi cicok bismillah saboh, tuléh bismillah bak undangan nyan. Watée kamoe tuléh bismillah, jeuet sampoe ék manok ngon undangan nyan? Han. Jeuet tiek-tiek lam broh ju meunan? Han. Pakon? Karena nyang mulia undangan peue bismillah? Bismillah. Tapi karena iduek bismillah bak undangan, ka mulia. Ci kalon nyoe saboh-saboh dapleue. Ka. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tasie tasawak bak pageue, seupôt tasawak malam ka ipeurae lé asée. Tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh adée beutho, peugét keu lapék Quran. Poh 3 malam icôm lé gob. Watée na ureuëng beuet Quran, poh 3, poh 4 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Geucôm. Geucôm Quran, geupeuduek tulée, geupeuduek bak dada. Cit ka meucôm kulét leumo. Pakon meucôm kulét leumo? Karena imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo peugét keu tambu keu jameun. Kulét leumo tapeugét keu tambu, poh 3 malam ipoh lé gob. Sawoe, bak tanyoe jameun sawoe keumpéh tambu. Grubung, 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 péh. Tang kira jih peugah haba kulét leumo, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh lôn poh 3 malam?" Geujaweueb lé ureuëng poh, "Ka meungon lôn ngon tambu ma keuh." Ha, meunyoe meunan udeb tanyoe meunurot ngon. Ya, ni ka jiwoe keunan. Meunyoe meunan meungon ngon ureuëng nyang gét, ngak mulia tanyoe mita ngon nyang mulia. Tabeudôh geutanyoe tajak ngon abu. Soe? Abu Paya Pati, Abu Keuniré, Abu Lhok Nibong, ci jak sajan ureuëng nyan. Nyang meunyoe ureuëng nyan iteugom icom jaroe, tanyoe tamat-mat abu mantong. Siap iteugom jaroe abu, siap icom jaroe. Iteugom jaroe tanyoe icom cit, tanyoe ta-eu tu mubuet, mubuet, mubuet. Cit ka icom jaroe tanyoe, pakon? Karena tanyoe éh toe ngon gobnyan. Meusti na ureuëng laén geujak keunoe geuba Abu Keuniré, geujak ureuëng laén geuba Abu Paya Pasi, ureuëng-ureuëng nyan tacom jaroe. Dudoe singoh geukeubah abu meugeujak di sidroe meusoe peureumeun that. Na kan? Ka hék geupeugah haba, taingat, teuk na ureuëng teuingat, droeneuh na pernah neujak ngon abu jameun nyoe. Nyoe, pih hana soe peureumeun lé. Hana saban lagée watée geujak ngon, hana deungoe nyoe. Sibok ngon ie aqua nyan sang droe ku. Ka, si deungoe lom. Hai, droeneuh ureuëng inong nak mulia, ureuëng inong nyoe mulia geupeugah lé Allah. Tapi ngak mulia droeneuh supaya ngak brat mulia, nan tuoh. Nah, ci neukalon beuh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon toke. Peue ta jihôi lé gob keu ureuëng inong nyan, peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos. Utai lé ureueng peurumoh bos. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon geuchik. Utai lé ureueng peurumoh geuchik. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon guru. Utai ureueng inong nyan lé gob peurumoh guru. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah. Utai ummi. Toh ujeuen nyoe. Hana peugah-peugah. Tot keu gabuek that ureueng. Hana peue-peue. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue-peue bak nyan, insya Allah nyang lôn han bulut. Mang bocoh ka bocoh cit nyoe. Ka. Hana peue, beu tagai rahmat. Ha, insya Allah. Droeneuh nyang na nyang neudong i luwa, nyang keunong ujeuen, sira itoh ujeuen nyan, inoe ka piôh, insya Allah ka piôh, nyoe ka piôh. Sira itoh ujeuen nyan nyang keunong ujeuen, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, ngon beureukat ujeuen malam nyoe lagée nyoe ro i ujeuen wateuh, beurô desya nyang na bak tuboh lôn, ya Allah." Ka nyang kheun amin bék ureueng hana keunong, nyang keunong. Ya, nyang raya su amin nyang hana keunong. Ka? Ci deungoe beu teuk. Meunyoe meunan, hana peue, insya Allah ka ipirang nyoe. Ha, keu rahmat beu. Ka? Ai, bunoe ka lheueh tapeugah, meunyoe meukawen ngon pimpinan dayah, ihôi nan ummi. Meusi ummi geumeukawen ngon bos. Eh, cocok ummi bos? Cocok? Hai kan? Meunyoe meunan ci neukalon teuk, nyan barang nyang geupeumulia lé Allah, asai ka meusangkot ngon barang nyan, barang-barang nyan jeuet keu mulia. Meunyoe meunan, ka, ci neukalon lom beuh. Ha, nyoe tapeugah nyoe ilée ngak meutu'oh. Lôn tanyong bak droeneuh, silop Swallow padum yum inoe i Kemuning? 10 ribée. Silop Swallow 10 ribée, tapi meunurot soe tukang sôk silop Swallow nyan? Meunyoe nyang sôk nyan abu ureueng malém, meusi teukeudi nyang sôk abu Kuta Krueng, meuhai yum silop nyan. Geubeudôh abu geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah u dalam, cup geutamong abu nyan silop-silop cit kana soe peutamong. Itijik silop, abu ikeue, silop ilikot. Ipeuduek ju keudeh ulikot pintoe dalam nyan kan. Meusi teungoh geusuet silop abu nyan, na ureueng laén geujak u uma kok kuto aki geuh. Sipatu geuh baleuh geubloh laleuh hop, geujak geubloh silop abu. Beungéh peue han? Beungéh. Salah-salah na ureueng inong cit itumbok nyan bak muka geuh itumbok. Ma geusilop abu. Dan nyang tumbok nyan gura lom, meuseumayang tan. Seumayang tan nyan jak beuet han, tapi kareuna ibloh silop abu beungéh geuh. Nyan neukalon mulia silop nyan kon silop mulia, abu mulia. Nyan beudôh geutanyoe di Kemuning bloe teuk silop Swallow meuék takira gadôh i meulasah. Hana pre-pre gadôh, tajak bak undangan gadôh, tajak bak samadiyah, tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyan nyai cok. Nya kan? Ah, ci neueu lom. Keunoe neueu, tupi nyang na bak ulée kamoe agam nyoe padum yum tupi? 50 ribée, 40 ribée yum tupi. Tapi soe tukang sôk tupi nyan? Meunyoe nyang sôk nyan ulama sôk, meusti abu payah pasi sôk, abu lhok nibong, kok meuhai yum tupi nyoe teungku. Geusut tupi teungoh geuseumeubeuet plak geupeuduek ikeue, ijeuet lingkeue ureueng ateueh tupi nyan. Han, 2 meter, wait, geudeh meunoe. Han ijeuet lingkeue ateueh tupi. Pakon? Kareuna nyang sôk abu. Beudôh geutanyoe Kemuning sôk ateueh tupi nyan, poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku meusigoe ngon tupi ikhôb bak ulée. Buak ikhôb itanyong lom, na chip dua aneuk. Chip itanyong, kan? Ha, roi keu lom ka boh tupi kée, tupi kée liboh. Ha, meunyoe meunan soe nyang sôk, ho nyang. Ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad nyang tapeurayeuk malam nyoe, pakon geupeumulia uroe lahé Nabi? Sabab lahé Nabi. Sabab lahé Nabi, Nabi mulia nyang keujeuet mulia uroe lahé na. Maka sangkira kon Nabi lahé, hana soe peureumeun lagée nyoe teungku. Pakon ureueng ban saboh donya geupeugah khauri maulud kareuna lahé Nabi, ci lahé Jokowi na peringati lagée nyan? Hana. Ci lahé Jokowi paléng-paléng meunyoe peugah peurintah, "Jangan lupa kenduri, ini hari lahir Presiden Indonesia." Indonesia sagai. Di Brunei han item teungku. Sabab pakon na raja droe Hasanul Bolkiah. Di Malaysia golom teuntée setuju. Sebab pakon na presiden droe, na raja droe. Di Amerika pih hana teuntée item. Tapi pakon ureuëng ban saboh dunia geutem peugah khauri maulud? Karena Nabi mulia. Maka peue mantong nyang meunyangkot ngon Nabi lôn ulang-ulang that-that nyoe. Nyan geupeumulia lé Allah. Ka. Uroe lam donya nyoe nyang paleng gét nan teupeue? Nyang keu uroe lahé Nabi. Keu soe? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi, kon uroe lahé geuh nyang leubeh gét keu gobnyan. Keu soe? Peue cit, uroe keu Nabi nyang paleng gét lam donya nyoe 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj neukalon Allah ngon mata ulée geuh. Jadi bak kalon Allah nyang keu luar biasa, nyan melebihi daripada segala-galanya. Maka nyan uroe nyang paleng gét keu Nabi. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét, Teungku? Hai gét lahé Nabi. Man Lailatul Qadar, Teungku, kan treun malaikat, man lahé Nabi hana treun. Soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat. Teuneutreun malaikat neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Iblih nyang na i langét ineuk treun han jeuet itreun. Watée ineuk treun bayeue ka tutôp donya nyoe. Iklik Iblih ubé raya, Teungku, raya that iklik Iblih watée lahé Nabi. Nyang keujeuet Iblih nyoe na padum-padum boh teumpat iklik. Masôk watée geupeutreun surat Fatihah, kok raya iklik Iblih. Nya, lahé Nabi, kira lagée haba nyan cit ka meuramah jih, iklik uta raya. Rupanya watée treun malaikat geubuka sayeuep, Nabi lahé. Watée lahé Nabi, Teungku, ci Teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi tanyoe lagée ureuëng seumayang, teucrup meunoe. Lagée tanyoe sujut bak seumayang. Jaroe bak tanoh ban 12 teuôt-teuôt teudong meunan, alheuh nyan meunoe posisi, meunoe teucrup, ulée meutangah u langét. Nan deungoe lé? Droeneuh kan cit deungoe. Na ureuëng inong mumé lam kawan. Hai duek noe ramé hana nyang mumé meudua droe. Leubeh-leubeh nyang mumé, watée lôn peugah keu ceurita Nabi nyan kan, neubeuet jaroe neugusuk bak pruet. Bak pruet droeneuh, bék bak pruet gob ipoh. Neugusuk bak pruet, neuniet lam até. Nyan, aneuk meutuwah beukameuiman, teurayeuk kah aneuk beukapatéh, nyan lagée geupeugah lé Teungku. Dan aneuk meutuwah nyan, geupeugah nyan ceurita Nabi, neuniet ju lam até, beusaléh kah aneuk meutuwah nyan meunan, gusuk bak pruet. Nyan, maka bék karu-karu cit deungoe. Ha. Jibeusiab geudeungoe dakwah nyan ban neujak awai di bunoe. Peugah jak dakwah Teungku Wahid malam nyoe trok keunoe gadong peugah haba, neujak woe keudeh. Nyang geuyue peugah haba keunoe lôn malam nyoe geuundang lôn untuk pidato, meunyoe lôn, lôn im hana soe peugah. Ka, droeneuh tugaih droeneuh deungoe. Maka teuh komentar kaum muslimin muslimat, kunjungilah beramai-ramai, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam ada dakwah. Droeneuh neukunjong, neuduek, neudeungoe sagai, bék peugah. Meunyoe neupeugah droeneuh, lôn pih peugah, ka hana meusoe deungoe. Ya, tatakot yue deungoe lé awak thon, awak thon pih peugah enteuk. Ka ci deungoe lom. Hai, watée lahé Nabi teucrup, ulée meutangah. Watée meutangah ulée, teuhah babah, teubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Nabi ka teuingat keu geuta. Nyan. Pakon lahé Nabi teucrup? Lagée ureuëng seumayang, tanda Nabi neuba seumayang. Pakon Nabi neutangah u langét? Artinya Nabi neupeuesa Allah. Alheuh nyan geupeucrup meunoe, meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana iman. Nyan, teucrup lahé Nabi. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Trok Asiah dan Maryam. Watée trok Asiah neuteugom Nabi tanyoe, neumat Nabi tanyoe, neubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet na, teubeuet han. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geumat geubeuet, nyan teubeuet deuh keumaluan cit. Meunyoe deuh keumaluan, na umat teutap hana iman. Malam lahé Nabi hai mi meutuwah, seungab malam nyan seungu meuleupah. Angén hana ipot, su'uem that pih han, leupie that pih han, binatang meusaboh hana imeusu. Hana imeusu binatang seungab donya, kon lagée lahé geutanyoe meudédé khueng hana imeusu. Lahé tanyoe asèe meudroh yup moh. Teuh lahé Nabi hana. Dudoe neubeudôh neucok lé Asia. Geucok geubalot Nabi tanyoe ngon ija, neukheun lé Aminah, "Bèk meunan tabeuet sinyak lôn, hék geubeuet-beuet han teubeuet, nyan pat ija sawak lôn tabalot bacut sinyak lôn." Geucok geubalot, ban geubalot, siap geubeuet. Muka Nabi putéh gleh meujeureulah. Hana meusineuk darah. Nyoe keuh nyang takheun lé geutanyoe. Nyang wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masa na. Yoh wiladah tan meuligan, artinya begitu lahir Nabi tidak setetes darah pun yang ada melekat di tubuhnya. Hana meulabu ngon darah. Beda that-that ngon lahé geutanyoe mi eu. Teupo aneuk miet lé ku batat nyoe peue. Ka lahé Nabi hana meulabu ngon darah, lahé aneuk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Teugeu lé mak bidan lahé ka lahé tapi hana meupat. Geukheun bak ayah, "Hai tapeuék ié keunoe beu, aneuk miet ka lahé tapi hana meuho, ka teubiet darah geutat jai." Geupeuék teuk ié saboh tima, geukheun lé yah, "Oh, han sép. That jai darah nyoe, ka teubiet darah, darah batée, siat teuk darah kayée lom." Mangkiban cit tan yo peuék watée. Siram-siram meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua nyoe. Aneuk miet hana teumu lahé meukarat. Nyan ni. Lahé Nabi hana gabu. Di Siti Aminah kan, lagée hana meuteurasa. Pi meunyoe basa geutanyoe payah tanyong lom, kiban lé lahé aneuk miet, hana geurasa sakét. Kon lagée tanyoe meulahirkan, ni tanyoe cit ka 3 minggu hana lahé-lahé nyan. Peue sakét lom. Cit ka habéh sakét, trok rumoh sakét, sakét rumoh-rumoh lom. Itanyoe cit neueu teuh lahé geutanyoe nyang peurtama klik mai. Maka lahé Nabi hana gabu. Itanyoe teuh lahé tanyoe mak tanyoe, "Aduh mak, aduh Allah." Nyang model teuingat keu Allah. Nyang hana teuingat keu Allah, teuingat keu mak geuh, "Mak, aduh." Nyang ka saboh göt cit neueu, hana teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng chik. Laén hana teuingat, meukeulakoe hana teuingat. Jareueng that ureueng inong watée sakét, "Aduh lakoe." Hana. Nyan neukalon. Nyang na teuingat keu mak teuh. "Mak, aduh mak, sakét that, aduh." Nyan aduh-aduh nyan, teungoh aduh-aduh nyan meusti na ureueng jak tanyong singoh-ngoh lom. Puta geuseuôt, "Hale, hale, hale, ék kulét lagée-lagée nyoe, ék kulét." Nyan teungoh sakét. Watée lheueh nyan tanyong kiban lom, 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 ka lom. Teuma geuseuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, na ngku, na i kumuneng dum ureueng kheun. Ah, tatanyong bak tumbong aneuk miet, "Peuet i Teungku, agam ban peuet Teungku, hawa ku saboh teuk binong i ka hawa lom." Maka hadirin yang berbahagia, ya, itanyoe nyang pertama geuklik mai, nyang kedua klik mak tuan. Mak tuan sampéng geu meulintée ka lagée nyan, "Aduh mak, aduh," geugutuk-gutuk mak tuan lah, na klik lé, ya nyampe klik. Na mak bidan, mak bidan klik. Bukui mak bidan, nyoe ka klik-klik bandum, lôn ka kuklik. Kiban ka peugah, teuma ka nyampe klik. Nyang habéh gura malam trok burông, burông-burông iklik. Geutat meusigoe klik, arak saboh gampông klik. Tapi lahé Nabi seungab seungu, saboh binatang tan imeusu, nyan keuh leubeh lagée Lailatul Qadar. Maka watée treun malaikat, neucok Nabi geutanyoe, neupangke lé malaikat, geucok Nabi geutanyoe ho geuba, sie geupeuék Nabi geutanyoe keudeh lam awan, lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah peungumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Cicém! Muhammad ka lahé! Muhammad ka lahé. Ubena cicém nyang na di angkasa ibalek-balek, jiji teumu dibalek-balek, ikupruk-kupruk sayeuep basa geutanyoe. Seunang that até gara-gara lahé Nabi Muhammad. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, geuba u laôt. U laôt geuba geujak peugah peungumuman laôt, "Wahai binatang nyang na lam laôt, peue mantong, boh eungkot, boh bieng, boh udeueng, macam-macam, Muhammad lahé." Putôh-putôh tu, eh. Ka Muhammad ka lahé. Ya, rupanya ubena nyang binatang lam laôt teungku jigrob, jiteumeugom, geurubang-geurubum, ju ié laôt. Rupanya seunang até keu lahé Nabi. Pakon? Cit janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kheun Allah, keucuali untuk menjadi rahmat sekalian. Nabi tanyoe jeuet keu rahmat mandum galak teuh lahé Nabi geutanyoe teungku. Ya, itanyoe bèk an rahmat keu seukilan alam, meurahmat lam gampông ngon jih nyoe. Nyang abéh gura keu rahmat lam gampông, lam rumoh tangga jeuet keu rahmat. I peurumoh teuh i eu tanyoe woe, ikheun droeneuh gak bèk neuwoe ju keudeh. Nyoe, na ureueng inong geupeugah nyan, droeneuh lakoe na geuwoe-woe, geuseuôt, adak na geuwoe jeuet peunteng geukirém péng. Péng. Maka hana peunteng keu geutanyoe, Teungku. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.